Hello, dam maw Zomi? Tuni ZNTV live panin ah khatvei hong muak kik ung. Tuni interview na i neihpih ding ahih leh Impulse Learning Center a nei Siamah Esther-te le ama team-te tawh holimna nei khawm ni. Okay, Impulse Learning Center-te i a sangkah dan uh maw, tawmkhat a sung lamah en ni in ah, a siate tawh a laisin khop dan uh tawmkhat video in ah en ni ei maw. Pasian kiangah pilna ngen leng, Pasian in hong pia ding maw, pia lo ding? Ke, tua leh David a khiatna pen bang? The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kipang gen bo le. Topa zahdahna hi pilna kipatna hi. Tuni i thusiam a thu bang a hia le? Queen Sheba. Ei pau bang ci na? Kumpinu Sheba. Okay, kiosk. Okay. Ya, kiosk pen kha ball mahmah hi ve. Tua hangin ah nucleus pen kha a kiu lam a ci maw, a periphery a. Ci ya? Bang a periphery. Ano, okay. Kibang lo. Okay. Hih teng ah perfect tense ciang ah subject hong pai ding. Has, have, khat lo zong ngaihsun ziau lo. Tua ciang ah passive voice i cih pen a gen dan a tuam khat, a deihna, a khiatna kibang napi in ah a gen dan kibang lo. Hei, hih center ah a kihilh lai ahih leh subject teng ah khatna Manglai, English kihilh in ah, tua ciang ah Hindi, tua ciang ah Science, Maths, tua ciang ah Moral Lesson kici in ah, tua Moral Lesson ah a tangpi in ah a tamzaw Lai Siangtho thu kihilh hi. Bang hang ah Lai Siangtho thu kihilh in ah, ahi hangin ah Lai Siangtho cih pen kigen lo hiam cih leh, hih teng ah India pen suakta takin ah na kisem thei mengmeng lo ahih manin ah Moral Lesson ci-in ah kizang zaw in ah, tua khit ciang ah drawing zong kinei in ah, a tangpi in ah subject guk hih teng ah kihilh hi. Le, U Cing, hih center ah maw na nasep, nang ai teng sem a hih sang ing a na huh, na nasepte tawmkhat a kician deuh in ah nong gen thei nia? Kei ka hih leh ka min pen Ngoih Lang Cing, kei nasep hi leh pen hia center ah pen hia innnuai sangnaupangte kimawlna innnuaite khawng a nih ciang puah zel, innsungte khawng sangnaupangte khante khawng puah zel, phiat zel, tui a kisapte tui ten cih bang kei nasep pen inn puah hia hi, sang pen inn puah hi kei sep pen. Ahi zong hi ka nasep in ahih leh kei ingin hi sang in ken pen sumzonna ka nuntakna ka sepna hi a, ahi zong ka sepna munmun ah pen bel i sangnaupangte inga phattuamna nuam a sak theih nang pen a siansa vo le sangnaupangte nuamsa loving, sangsiate nuamsa loving, kei inga ka mapan ceihna pen kei Pasian nasepna a lian pen hi cih ka ngaihsutna tawh a hoih thei pen a ken ka na ka sep hi cih tu kei soisei tua teng le. Awle, siamah tua le nang hi sangah pen naupangte bang subject teng hilh a, tua ciangin ah nang i experience mate, naupangte tawh na kithuahna, nuam na sakna, thupi na sakna, tuate tawmkhat nong gen thei dia? Gen thei mah ning ei, kei ka min pen Hungpi hi in ah, naupangte ka hilh lai pen English spelling maw, tua tawh tinchia tawh, tua ciangin ah moral Pasian thu maw, tua le i Zolai tua teng hi ding. Tua ciangin ah hih lai-ah sep, ka nasep nuam ka sakna pen sia siamahte hong kuamah tek lawm lo gualte nuam peuhmah in ah kideidanna cih bangmah om lo in ah nuamsa peuhmah ing. Tua ciangin ah nuam ka sak diakdiakna pen moral ka hilhna tungtawn in ah Lai Siangthote zong ken zong sim tuamin, tua khit ciangin ah tua tungtawn in ah zong ken upna lamah zong tampi tak khangto tuamin Lai Siangtho mun zong tampi tak theih beh ka hih manin ah kei a ding ngiat in ah zong tampi tak khangto ing cih tua teng hong gen nuam ing, nuamsa peuhmah ing, lungdam. Lungdam ei le siamah. Tua le siamah nang zong na min le tua ciangin ah sang naupangte tawh kithuahna nop na sakna, tua ciangin ah na subject la tawp khat nong gen thei dia? Gen thei mah ning ei, kei ka min pen Nenem hi maw, ina tu laitakin ah kei hilh pen ahih leh a neu lamte, a neu penpente pen maths, tua khit ciang a lai gual a neu nihna maw, tuate pen moral tawh, tua khit ciangin ah maths tawh, Zolai tawh hilh ing, tua ciang a gul lamte pen maths hilh ing, tua ciang a neute khan nih kipawl in ah arts ci-in ah limsoih dan tua zong hilh ing. A diakdiak in ah hih teng ah pen nuam mahmah ci ni, ei mi bekbek zong hi in ah, Pasian nasepna a dingin zong, bangci ding, Pasian nasepna a kisem thei mahmahna mun khat hi ci ing. Bang hang cih leh moral ci-in ah Lai Siangtho kihilh in ah, gupkhiatna mah zong kigenpih in ah, naupangte Lai Siangtho zong kilot ngahpih ahih manin ah, tua mahmah zong Pasian na sem kha thei ahih manin ah, tua pen nuamsa penpen ing. Tua ciang limsoih ahi zongin ah, naupangte pen hih teng ah kipantah kha ahih manin ah, minam dangte dan mah in ah maw, minam dangte sin laite mah sin kha ahih manin ah, naupangte ka hilh khak manin ah kei zong angtang mahmah ing ci ing, lungdam. Lungdam mahmah ei le. Tua le Sister Ma'am kiangah pai leuleu ni ei. Hello, ma'am. Can you tell me your name and your experience and which subject you teach? Hello, my name is Srishti, and with younger group, I teach them English, Hindi, and GK, and with older group, I teach them drawing and Hindi. And working here, it's really good and blessing for me, and I really enjoy working here with kids and all the staff. Thank you so much. Lungdam mahmah ei le maw. Dam maw siamah? Dam ing ei. Lungdam ei, tuni in ah note tawh holimna nei khop thei dingin ah hun pha hong ngahsak na hih manun ah, ZNTV panin ah lungdam thu hong ko ung ei. Tua le siamah, a masa in ah self introduce na ci ni maw, nang le nang nong kigen masa thei dia? Thank you. Lungdam, kei min ahih leh Esther Hatlang ahi a, kei Manipur Lamka kipan ka hi. Ka pasal in amah le amah hong ki-introduce le maw. Hello, dam maw Zomi. Ka min Chandan James. I'm from Darjeeling, West Bengal, India. So she's my wife, Esther, and I'm happy to be with you tonight. And thank you for your invitation. Thank you. Tua le nang i na background te, ci ni maw, na family, na innkuante, innkuan bangzah nei, na nu na pa dam lai maw, ci dan maw, nang i family background te nong gen thei dia? Gen thei mah ning. Ka pa dam nawn lo in ah, ka nu in hon dampih lai a, amau Lamka om uh a, kei unau sagih ka nei a, kei a ngana ka hi. Siamah, tua le na pasal pen ei mite hi lo mete, namdang mi ei ciang a, na pasal tawh na kimuh dan, tua ciangin ah ta bangzah nei, nang uh family background te tawm khat a sau deuh in nong gen thei dia? Ale. Ko ka hi uh leh Himachal ah YWAM, Youth with a Mission te lakah ka sep lai uh a, 1998 in ka na kimu uh a, ka pasal tawh, tua kipat a kithei in ah, ko YWAM Bhuntar Himachal a kipat a ka kimu uh a, huai a kipat a ko gel a na kithei in, aman Pathian nasep a utna, a utdan khawng hon gen in ah, tua kipat a ko na kithei in, huai ciang a thum khawm in, aman a zi dia hon deih hon cih ciangin ah, ken Pathian kiangah thumna nei in le ka nu le ka sanggamte kiangah dongin, amau bang ci ngaih a hia cih khawng dongin, huai khit ciangin amau lem a sakna tawh Pathian in a lampite awlawl in thumnate tawh hon, thumnate hon dongin a lampi tian hon sak a, macia amah tawh a na kiteng kha thei hi ung. Maw. Siapan a gen nop om diam na kimuhna uh? हम आप बताना चाहते हो कि हम कहाँ, कैसे मिला, कहाँ मिला, या कुछ भी ऐड और ऐड करना चाहते हैं? अभी आपने बोला था ना वही। ठीक है। कुछ और ऐड करना चाहते हैं? नहीं। नहीं, नहीं। Very much agree. Okay. Okay, bye. Ta ahih leh thum ka nei uh a, Pathian in ta thum tawh hon vualzawl a, numei khat le pasal nih hon pia a, kei ko a kipat a gila gah gotan Pathian in hon piak tua teng ahi a, huci lo extended family ci leh Pathian in ko a ding a i responsibility hon piak a naupang a dang hong ki-ette tawh naupang a kigawmin 11 na nei ung. Thupi mahmah le lungdam mahmah ei. Tua le siapa tawh, dena nong gen pen siapa tawh ministry nasepna pana kimu ci nei cianga, i ministry nasepna, mete ministry nasepna na background teng uh bangtan ministry sem a cih dante khawng a sau deuh in nong gen thei dia. Tua ciangin ah tua zomah hih Impulse Learning Center bang hanga hong piangkhia cih tawh zomin ah nong gen thei dia. Ok. Pathian kiangah dong kawmin ka pasal tawh ka kiten diu ka na dong uh a, huai ciangin Pathian a kipat a hi cih ka theih ciangin ah ka lawmpa tawh ka kiteng uh a, huai ma a kipat a mission na sep pen amah le lunglut in kei le ka na lunglut uh a, ka lunglutna uh pen naupangte lakah sem ahih kei leh pitek putek haksa tuakte huaite lakah ministry sep pen ka na lunglut mahmah uh ahi a. Ka pasal neih khit un ah, ka kiten khitin ko Ambala ah, Haryana ah Children's Home ah ka na sem uh a, kum bangzah hiam naupangte tawh ka omkhawm khit nungun leprosy ministry cih bang kinei in ah huai mun khawngah ministry ah va kikpai zelin kum bangzah hiam hua kipat a ka zoh un Himachal ah kik nawnin Himachal ah i YWAM te nuai mah ah staff semin huai munah ka na sem uh a, ka ta upa pen uh le huai munah suak maw. Cin ah hua kipatin training tuamtuam bang hih to kawmin hucin ah ka na sep zawh ciangun Pathian in a lampi hon honsakin Noida ah training nang khat om nawn a, tuam huai munah training pen ka zawh ciangun thu ngenin Topa a ban a bang hih ding ka hi ve cia thu ka nget ciang Pathian in a lampi hon hongsakin midang khat a di lo, ka lawmte uh YWAM a semte mah a di amau street children's home, street naupangte a di maw, lamlian a naupangte a dingin ah home hong ut uh a, huai kha ko kiangah panpihna hon na ngenin ah ko a na honsak thei le ung cin hon ci uh a, hua kipat a ko amau a dingin ah children's home khat hongin i naupangte mun tuamtuam lamlian a kipat khawng hicin kaikhawmin amaute tawh semkhawmin ka om uh a. Huai khit ciangin, huai ka zawh ciangun huai pen ko ministry hi lo ahih ciangin Pathian kiangah dong to zelin ah Topa a maban bang hih ding ka hi ua cin ah thumna tawh ka na dot to ciang Pathian in lampi hon honsakin ah naupang natna hoih lo nei cin i HIV AIDS neite naupangte laka sep din Pathian in lampi hon honsak a, huai le thum kawm mah in ah ka na try out ni ci-in ah ka nupa un ah kal khat ka va try out uh a, kal khat amaute tawh omkhawm in ah i Topa hiai mun hia non deihna cih dong kawm in ah kal khat ka va try out ciang un ah amau tawh connection maw, instant connection kha nei in ah amau tawh, amau le hon na accept pah un ah nuam tak, nuam ka sa uh a ka kik nawn in huai ciangin ah tomcik kal bangzah hiam thu ngen lai in huai khit ciang thupukna nei in ah, ok, huai children's home ah ko nu le pa dan in ah ko ready ta ung ka ci un ah hua ka va Delhi ah ka hong pai uh a, Noida kipat un ah, Noida kipat in ah Delhi ah ka hong pai uh a, Delhi ah children's home naupangte a di HIV vei maw, naupangte nu le pa nei lo orphan amau a dingin ah children's home a kihon a, a min pen Rapha Children's Home ka ci uh a, Yehovah Rapha cih maw, a min zangin ah Topa i damna hon pia ding amah ahi ci-in ah naupangte ginna tawh huai min phuak in ah ka na run to uh a, damna hon pia mah a, tutan cin i ka ta upa pen uh Ka ta upa pen ka kepte uh kum 31 bang pha om ta maw. A neu pen 27 ci-in a huai 27 pan 31, 32 kikal tan naupang tu tan hon dampih lai om uh a. Huai khit ciangin a, kum 8 bang ka nasep khit ciangun a, amau lah hong picing to ta ahih ciangin a Topa kiang ka dong zel uh a, Topa a maban bang maw, a maban bang ka hih dih uh a ci-in a ka na dong to zel uh a. Huai sungin a ka kum khat le a lang bang, kum khat le a lang bang thu ngenin Topa a koi lam non deih a ci-in ka na dong uh a. Ko bel vision ah hici hih dih, huci a hih dih ci a lianpipi nei a i ca nei om lo in ahih leh leh Pathian kiangah Topa non pina lamlam a pai dia man ka hi uh ci-in, Pathian in hun honsak ciangin lampite hon khaksak a, lampi dangte hon hongsak zel maw. Huai danin a, kum khat le a kim naupangte tawh omkhawm nawn loin ko innkuan bek ka om uh a. Thumna nei kawmin a Topa bang hih dih non deih a, tua bang hih dih ka hi a, next step bang ahi a ci-a thumna tawh ka pan lai un, lawmte, YWAM-te mah tawh kimu kha in a, amau, no, Burma kipat a hong paite mi om ahi, huaite na mu nuam uh hia, no children's home nei lai uh maw cih khawng hon dong in a, ko children's home nei nawn lo, amau picing ta uh ahih ciangin a ka nei nawn kei uh a, Pathian kiangah thumna nei lai ka hi uh, ka maban dih uh bang ahi a cih ka thei kei uh a, Pathian kiangah thumna tawh pang ka hi uh ka cih ciangin a, aman, va paikhawm le ei ve hon ci-in a, October tarik bang, a date bang kon gen zezen dia, October ni 18, Thursday in maw, 2012 in a Suan le Huai, Siamah Suan le, Siamah Huai le, Sia Suan. So sorry. Siamah Huai le Sia Suan te tawh a na kimu in, huai a kipat in a, amau hong pau ciangin, hiai pau ka thei ve le. Ci, huai a kipat a ei pau kon zak nawn ci ni. Ahi dia. Amau tawh kihou khawm in a, aman kha, amau inn ah maw, amau room ah, naupangte mi bangzah hiam kaikhawm in a, Pathian thu hilh in a la khawng hihpih hi ci-a om in, huai khit ciang, amah ka pai khit ciang a ka lawmte, ka lawmpa un a nopna sa hia, bangci na sa a hon ci a, ken naupangte tawh nuamsa himhim ka hi ka ci-in ka gen ciang, a maban a na hih to ut lai diam hon ci a, thei lo, thum le maw ci maw. Huai ciang a Thursday teng in a i va hawh sawm dih uam ci-in a, aw le ci-in Thursday teng a va hawh in a, huai ciang in a ka hawh mun le ka itna puang ci ni maw, i khang semsem in a amau tawh, amau lunglut bang le kikum khawm in a i ci-in ka om ua. Kum khat le a kim bang ken a gal ah, kei Saket lam ah om in, Saket lam ah kipat maw, Delhi, Saket lam ah kipat a hong pai zel in, hiah, Uttam Nagar ah hong pai zel in every Thursday a hong pai pen kha, khat vei kal khat a kong pai pen kal khat a nih vei dan a hong pai in a maw, i ci-in a kum khat le kim bang ka hih khit ciang in a, kei a dia haksa maw, ka kileh ka back and forth ka paina pen haksa ka sak ciang a, hiai mun a sem dia Pathian in hon koih a lamlian hon honsak ahih leh hiai pen, ken serious tak a ka lak dia hi ci-in a maw, ka nih ua thum khawm in a, ka na thum ciang a Pathian kiang a ka thumna pen uh Topa amau lak a sem di, hiai mun a ei mite lak a sem di hi leh, ka nasepna mun di leh, ka nau, ka tate sang maw, ka nau pen a kinai di in huai ciang a, ka inn uh tawh a kinai khawm den hi ci-a khe khawng a pai ziauziau theih nang hi leh cih khawng ci-a thu ka na ngetna huai ciang a tua, ei mite lak a sep di pen Pathian in lampi hon hongsak di in mite favor le Pathian favor mu a maw, om di ci-in a ka na thumnate, Pathian in hon dawng a, hua kipat in a ko le, kum khat le kim a phak ciang in a, hiai mun a hong kisuan phei in maw, Uttam Nagar a hong kisuan phei in a, ka na om maw, hiai mun a ka om pen uh, ei mite lak a ka sep pen kum 13 pha ta, ci ni, in ka nutsiat pen kum 27 pha ta, in huai a kipat a, mission a a na sem to in, ei mite lak a ka sep pen kum 13 pha maw. Huai ciang a, hiai mun a ka hong om khit ciang in a, ka kiho ciang a, huai ciang in a naupangte khawng ka et ciang a kha, amau school education lam pen haksa sa uh maw, naupangten government school khawng a kai in a pau thei lo, ahih kei leh a homework uh khawng panpih thei lo khawng a om ciangin ah naupangte a nu le paten haksa a sak vai uh, ahih kei leh amau haksa a sak vai uh hon gen ciangin ah siamah huaite, sia suanten ah education center, tuition center danin om in ah regular in ah kihih leh amaute i panpih uh poimawh di ahi cia. Hong ki-share ciangin ah thumna tawh pangto lei ve maw cin, thumna tawh pangto in ah kum nihna khawng cin, a kum nihna a hong hih ciangin ah hiai pen Monday to Friday tan a maw, Bible thu ciau hong hi nawn loin, hi lele science, maths, ahih kei leh Zolai cih khawng pau a tuamtuamte tawh, naupangte tawh team hong ki-form in ah naupangte tawh, naupangte lai kon hilh to. Ok, ka sepna uh a kipat a Impulse Learning Center cih hong piang hi maw. Do you want to add anything? Yeah, I want to add something like, as Esther said, we don't have big vision, but whenever God open door, just we believe God and we honor God and just by faith, as she said, like, we were in South Delhi, so already she told, like, we were in different ministry, we work among children and training center, and as we are work, praying God, what is the next? So God opened door to work among our people, Zomi people, and even though I don't know, but suddenly we came here, we know, we find that Esther, she can speak with them, and that she is friendly, and we came here, and for us it was challenging because we were in South Delhi, and we have three children, they all were, like, in their school, and they are doing their study there. So we came West Delhi, and all, we have to shift our school. It's not easy, India, this is private school, so, and even we don't have finance. And we trust God, if God call us, God will open door. And we came, and even though we don't have, that time we didn't have money to new admission our children, new school. By faith we came West Delhi, Uttam Nagar, Hastal Road. And we know that how we will manage, na? I think we have only, we have a support, like, only we can pay our house rent, and we don't have money for school. But God was faithful, and till today, God providing every our need. And really, I want to thank God for my wife. She's very committed with the community, and she loves children, and I'm standing with her and what she's doing, and with our staff, and God give many staff, they're faithful, even though sometimes it's difficult, no finance, but they say we want to serve the community, we want to help, and they stand with us. And we can see that children and this family, they're really excited, and they are very much, how we say, like, willing to come our center, and they love our company. And yeah, we want to thank God. God give us opportunity to serve these amazing people. And she's very committed to work among them. And whenever they, not only she's involved with children, but always people that need it. And if people sometimes they need in the, like, midnight also, she's ready to go hospital or anything happen. So I'm with her, so I also go with her, helping the community, even though I don't know the language, but still I have a lot of friend, and even though if you not talk and just smile each others and, "Ah, damo," it's very good, like, you know, atmosphere, good relationship with them, and we're really happy to work Zomi people, and I love the children, how they accept us, like, you know, and we have a good relationship, like, whenever we go talk to them, whenever they see anywhere, they're just happy and they're smiling, "Hi, sir," and they want to come our house. Last Saturday also, no? Like, nine of them, they came here, they have with us, staying, having snacks and watch movie and sharing their thought, asking question with Esther, having time. So yeah, I'm enjoying what God opened door and we are walking, and to thank God for everything. This is, I know, I believe this is God's work and God opened door, and we want to thank God. Thank you. Wai, kon et zik lai di khat om maw le. Ka pat tung un bel a nuam maw, a easy hi het lo, haksa maw, very challenging a le om maw ka face uh. Huaite laka khat bang ka lawmte, ka teamte ka pahtakna mahmah khat pen bel, khatvei hi cia ka hiai tua education center pen hong kiran in a khatvei haksa sa mahmah in a, sum om nawn lo, inn luah man di, ka inn luah man diu maw, ka inn sap man uh ka piak di le om lo, ka piak diu le om lo, teacher te ka piak diu le om lo, bangmah piak di om lo, ei cia ka om lau in a bang lo din amau, hi cia ma, hi mai di maw, ahih kei leh Pathian in hiai tan hon sa ta ahi hia, ahih kei leh Pathian in lampi ei a dia hon honsak ahih leh bang hon honsak ahi hia cih maw, cia ka om lai un a, ka lawmte, ka teamte kiangah le ka dong a, hiai pen ko vision maw, ko Pathian in hon piak responsibility, mission ahihna ah, no hiai vision pen ko vision dan a na feel kei uh leh maw, feel lo a, banga same vision, same goal a i om kei leh bel hong haksa sa thei na hih ciang un a, huai ciang a ko sum kon piak diu maw, na kha sum uh hi in, ahih kei leh inn sap man le om lo ahih ciang a, na hon taisan uh tua maw, sepna dang na zon nop uh leh zong thei ahi, cia ka cih lai un amau committed mahmah in maw, ka team te pen very supporting maw, amau, hi lo, sum ziak a kihih lo ahi maw, hiai pen ministry, Pathian nasepna kihih ahi, tua pen Pathian nasepna ah sum hi lo ahi, sum om lo in bangmah om kei leh leh, we will be there maw, sem khawm di, i hih dandan a hih khawm di maw. Ki hon ci un cin huai tak a ka ko le, okay cin ko le tha ngah mahmah maw, Pathian a kipat a, aw Pathian in deih nai lo, hutsa nai lo ei ve, hon deih lai ei ve maw, continue dia hon deih lai ahi cihte bang theina huai ciang a team te, team ten le tha hon pe mahmah uh maw, ci kei le i neih loh lai a i team ten le hon lungkiakpih leu bel ei a dia le haksa mahmah di hi leh leh amau, no, we will stand maw, pangkhawm ni, i neih kei leh leh, sum om kei leh leh ministry ahi maw, hiai pen ei ministry ahi, Pathian nasepna ahi, hih khawm ni ci un, sum om lo i cih lai le amau hong pangkhawm un cin, huai hucia i om lai a, maw, ginna tawh maw, faith tawh i step a le Pathian in a lampi te hon hongsak in cin, khat khit khat Pathian in maw, blessing te hon pia in a, vualzawlna thupha te maw, hong kimu in a, gilkial lo, tasam lo in maw, Pathian in hon koih in huai pen thupi mahmah sa ing maw. Aw le, siamah tua i leh hih sang mede, hih center hong pian, hong kipatkhiatna, dena nong gensa banah, na ngimna, mede, na ngimna le tua cianga na tupna pi pen bang ahi hiam cih nong gen thei lai diam? Okay. Gen thei lai di. Khensatna na bawlkhiatna a hang. Okay, khensatna. Decision, right? Wait, it's very funny. Okay. Motivation ka ngahna ahih leh, i Bible a Ephesians 2:10 a kigelh banga i cih leh, ken English a hiai ka deih ziakin a English in kon ci dia maw. He create each of us by Christ Jesus to join him in the work he does maw. Ka deih pen he, join him in the work he does maw. Ama nasepna ah semkhawm dia hon deih maw. Huai pen hoihsa, hoihsa lua huai cianga the work he has gotten ready for us to do, work we had better be doing maw. We better be doing ci maw. I hih ngai ahi cihna maw. Huai pen kha hoihsa mahmah. Huai pen in tha hon pia mahmah maw. Huai cianga hiai naupangte khawng i et ciangin amau khantohnate i muh ciangin, ama a hong kipatna uh a kipatin tua i muh ciangin amau bangci tuka khangto uh a ci maw. A parents, a innkuanpih, a nu le pate a kipat bang i zak, ahih kei leh amau mah a kipat a en kiza nawn maw. Huai cianga nidanga ka la pau thei lo maw, Hindi bangmah thei lo ten Hindi khawnga hong pau theih cianga huaite khawngin ei hon motivate maw, eite tha hon pia mahmah maw, nuam kisa ci ni. Naupangten a khantoh i muh cianga ei pen hon motivate mahmah maw, tha hon pia mahmah in cin ei purpose, le goal cih pen i ministry purpose ah kihi maw, i purpose pen amaute, how can we serve the community maw, i community te bangci danin tha i pia thei dia, how can we help, how can we be part of the community maw. A pualam a kipat a hong sem hi lo in ah, how can we be part of the community? Huai ciangah i community te laka en bang sepkhiak theih i nei a cih maw. Huai ciangah Bible verse mun khat ah bang Matthew 28:18 le 19 ah bang kici a le, kici a i cih leh ka deihna kha, 19 A a kigelh khen, "Therefore go and make disciple to all nation," ci maw. Disciple bawl pen kha i nungzui bawl maw. Tua i nasepte pen Hindi, Maths, Science ahih kei leh Bible i kihilh in cin. But then we work beyond that maw. Knowledge ceuh hi lo. Hi leh, our goal is always beyond that maw. Knowledge ceuh hi lo, Pathian, Bible pau thei, ahih kei leh Hindi gelh thei, Hindi pau thei, ahih kei leh Mang pau thei, ahih kei leh Maths, Science cihte khawng ahi thei bek hi lo. Hi leh leh, making disciple maw, amaute bangci danin ah disciple bawl di, amaute bangci danin counseling pia di, amau poimawhna, khalam hi in maw, khalam ah bangci danin encouragement pia thei di, bangci in en tha pia thei di, huai ciangah naupangte tawh amau problems khawng ahih kei leh question a neih tampi nei veve. Tua huaite khawng hong share te un ah ei tha hong pia maw, huaite in hong motivate mahmah maw. Huai ciangah 28:20 ah kha kigelh, "And teach them to obey everything I have commanded you," and ci maw. Hiai pen, it's a command maw. Pathian in eite thu hon piak pen to teach them how to obey God maw. Pathian thu mang ding le amau nungzui dia. En i hilh pen ei mawhpuakna maw. Ei team te mawhpuakna, i nu le pate mawhpuakna le hi, but then ei kiangah hong pai ciangah le ei mawhpuakna pen tua ahi maw. Tua pen in kha ei purpose maw, ei goal, ei mission purpose pen tua maw. Huai ciangah aman Bible ah, hiai mun mah a kicihna, "And surely I am with you always to the very ends of the age," ci maw. Hiai mah, "I will be," hi lo in cin, "I am," maw. "I am," ci ciang kei, ken hon ompih gige ka hi ci. I hih, Pathian na i hih ciangah, i vision, i mission pen i theih a i hih leh Pathian ei kiangah om gige ahi ci i theihna in le tha hong pia maw. Huai ciangah nu le paten hong pai un, ka ta in khangtohna ngah maw. Hici dan, hici dan khangto ahi, nidang a pau thei lo pen tua pau thei in, maths le nuamsa lua cian deuh a hong gen ciangah ei le tha kingah in, tuate tawh hong kibuild toto ci maw. Ei en tha kingah semsem ci ni. Huai ciangah a khat, a dang khat pen a kha, i Pathian in eite pen amah image, amah lim a hon, amah tawh lim nei a, amah lim nei a hon bawl. Amah sun a. Ha? Amah lim le mel sun a hon bawl ahi pen kha i naupangten thei leu maw. Hi leh depression ahi kei leh amau kha i identity problems om maw, identity issues kha kinei zel in cin, huai pen kha how can we help naupangte en bangci dan a amau identity ah confident taka pai thei dia hiam maw, cih pen i how can we build them, how can we help them maw. Huai pen kha ei ko team ten ka tup uh kha amau identity in Christ pen affirmation piak gige le amau pen Pathian lim le mel a kibawl ahi uh cih pen le a Pathian in a hon bawlna san, a bawlna san pen amau a theih uh maw. Pen deihhuai sa in huai ciangah we believe in equal opportunity maw. Banga ei pau in a hamphatna maw, equal, naupang hi India mite, India mite bekin education rights nei ci i lo maw, hi lele mundang a kipat hong paite, ei mite ci ni, ei mite laka bang tua ei mite naupangte na le rights nei ahi, tua a rights to study, right to education maw, huaite khong kha ei, ko ka deihsak uh kha naupangten amau rights to study and be educated maw. Huai pen kha ka pi bawl uh le ka deihsak uh maw, naupangten amau a thei ding. Huai ciangah we're committed to honor God in bringing maw, bringing forth the opportunity maw, Pathian in a potential a neihte uh maw, a potential ei pau a bang i ci dia, hih theihna a neih uh maw, a potential amau a Pathian in a bawl a, mihingte hon bawl a hih theihna, i hih theihna tawh Pathian in hong pia ei ve. Huai pen naupangte bek ka ci kei, community ci ni maw, i community ah i theih kei uh leh tua i pian a kipat a, i suah a kipat a tua Pathian in hon piak i hih theihna omte pen bangci danin i, how can we bring forth, bangci danin amaute a tuate kaikhia ci ni maw, kaikhia in tuate amau a zang thei dia. It could be like lasak bang, ahih kei leh bang a preaching cih khawng bang maw, mi laka thugen cih bang, tuate bangci danin amau potential omte kha bangci danin en amau le amau kitheisak di maw, enlightenment amau bangci danin i pia thei dia cih khawng maw. Ko pen lunglutna a naupangte tawh kiho ahih kei leh hiai pen kha not only the children but nu le pate na le i potential maw, i neih i community in le tuate pen kha thei leh cih is our goal. Lung ka tup uh maw. Tup le sawm. Tup le sawm. Okay. Tua le lungdam mahmah le maw siamah. Tua le i center ah ci ni maw, center sangah pen i sang naupang mimal bangzah, tu laitakin ah sang naupang mimal bangzah pha a, tua ciangin ah sang sia siamah pen bangzah nei. Tua ciangah khat hong dong vet lai ning maw. Sang sum bangzah, sang naupangte sang kah theihna dingin ah maw, kha simin ah sang sum bangzah ta la cih nong gen thei dia. Okay. Tu kum a dia admission tam penpen maw, kum 13 record break ci zezen ni. Tu kum a naupang hong ki admit tengteng 306 maw, 306 admission hong pai in ah hi lele, amau lamah buaina maw, naupangte ahih kei leh family inn lamah kik cih khawng. Huaite khawng a omna tawh regular ah hong kai naupang pen 206 maw. Tu lai continue ah, tu laitak a hong kai pen tua zah pha in, huai ciang a naupangte pen a kha sang sum ci ni maw, a kha a ka lak pen uh 50 la. Tua le sang siate bangzah? Sang sia kha ko sagih pha. Very committed. Hoih thei mahmah uh a mel le na muh uh tua le. Okay. Lungdam ei le maw. Naupang tua le i sang naupang center ah hong kah thei ding pen kum bangzah pan, kum tawm penpen kum bangzah pan a, a kum tam pen bangzah tan kikah thei a? Naupangte pen a hi thei tan a ka cih pen uh kum 5 kipan a tunglam hi leh kici in maw. Hi lele a khen ciang a naupang kum 4 le a lang cih khawng, a khen ciang a a nu le paten amah tei mahmah hi thei dia hi cia hong koih teitei uh cih khawng le om a maw. Tua ciang a amau i a tei uh hi a ki-en maw, amah a hi thei diu ahi le bel kilai in, huci kei le bel a tamzaw pen kum 5 a kipat a tunglam a ut tan, a ut ut kah thei. A ut tantan. Okay, tua le hi sang naupang tua zah om ci leng maw. I amau a dinga uniform bawlsak maw no? Sang naupangte a dinga uniform bawlsak maw, ahih kei leh uniform bawlsak lo lel maw, kisam kei ci dan a? Bang hanga bawlsak lo ci dan maw? Sang uniform a kibawl cia bel sum sen nang hin cin. Family in haksa sa a hong pai khia ahi ciang a sum a nei bel, a nei ki om lo a, ahi cia maw. Uniform pen does not matter. Uniform ku sese sa lo ken. Maw, i neih neih ta kuan di. Hi lele theihna pen, lunggulh pen pen di. Ci huai ziak a ken uniform bawl sawm lo, neih le nei lo. Oh, lungdam ei le maw siamah. Tua le i sang naupang haw tua zah a kah theihna ding pen inn na sa buk kul ci leng mate. Tua kha khat a na inn lak uh inn sa pen kha sim a na piak uh pen bangzah ta pia a. Tua ciangin ah tua inn na sap theihna ding uh a maw, naupangte sang kahna dingin ah inn na sap theihna ding un ah sponsor ci dan khawng, huhna panpihna ci dan khawng pia om hia? Tulai ka naupangte uh tam lua hi ciang a, room, naupangte sang khan ci ni pen room li nei in session nai 10 pan nai 12, nai 1 pan nai 3, nai 3 pan nai 5 ci-in a kihawm in a, shift thum maw, huai ah class li pai a, huci a bawl in a, room ka nei uh a, huai ciang a, tua pen tu kum a di ci ni sponsor i cih ciang tu kum a di pen Pathian in hong pia in nei ci ni, upna tawh a kikalto cih dan ai maw, by faith kalsuan ahi ci a i cih mah bang a tu kum a di bel om, hi lele mai kum a di bel om ci hi lo in hi lele thumna tawh kipangto in a, maban pen thei nai lo, kithei nai lo, nikum mai kum ah bang cih dia cih kithei nai lo. Hi lele um in Pathian in hong piak um. Upna hat ci tho hi lo. Ai ve. Om dia hi ci-in a, om dia hi ci-in a, i cih ciang bel Pathian kimuang lo mai thei maw, om lo pipi a, hong pia dia hi ci le. Upna hat nai mai lo maw. Yeah, okay. Yama ai, siamah tua le, no pen sponsor om lo mite, permanent a ci ni, a kum sim a permanent a om lo. Permanent a om lo ai ciang a, i sponsor a om lo hun ciang no bang dan a kalsuan, i staff la nei, tua ciangin a sang naupangte sang kah nading inn pen na sa buk lo ai ciang a, no bang dan a kalsuan to nei bua. Nung kum a bang, sum a na nei leng a building a vek a la di hi veng. Sum om lo maw. Hi lele a om ciang a om dandan a, mi in hong piak ciang a tuate tawh kizang maw. Tua dan a kizang in cin, a om lo hun khat lai bang om lo in cin, tua dena ama ka cih mah bang a maw, haksa i sak a le innkuan pen sum le pai lo tawh kinungta thei lo ahih ciang a, nasep zong ut ten zong di i cih a le amau, bang khat maw hon, hi lo e pangkhawm di, hiai i mission ahi cin, u ciang cih ciang a, ei le tha hon pia u cia hong om. Huai khit ciang a, khatvei bang, en i mission na ci ni i nasep pen ei i ta bangbang a i koih ci ni en ei a kipat a suak khia ahih ciang a ei ta bangbang ahih ciang a en kem maw. Huai ciang a mi a khen ciang a mi teng kiang a i hon pia un, hon pia un ci a i va nget le nuam lo ci ni. Huai ciang a ken bel Pathian hon hopihna ka ci ni ka khatvei, ko gari maw, four wheeler nei kei ve ua, huai pen kha, en nei lo, nei lo ci-in a, kei ta ahih leh, I will do anything for my children maw. Ka ta a ding a, ka mission a ding a bang ka hih theih om a ci, Pathian in hon pia, hon muhsak ci ni. Tua ciang ko, oh, i mah ve, gari nei ve leh ci-in gari zuak e. Ko huai kum a haksa ka sak mahmah lai un maw, khatvei gari, ka gari uh pen uh zuak un, tua tawh rent pia ahih kei leh, ka team te uh maw, amau a dia a, ai thei dandan a kipia to ci ni. Tua dan a sacrifice pen i ta ahih leh maw, i ta, i mission pen ei ta dan a i kep to ahih leh tua pen a poimawh leh ei a kipat a leh i sacrifice theih bang a om ci maw. I sacrifice ciang a Pathian in tuate pen hong vualzawl maw. Hin ka i muh dan. Okay. Dam mahmah ei maw, thupi mahmah ei. Pasian nasepna, na hanciamna uh thupi hong sa ing ei. Thank you. Tua leh siate i dong ta dia. Mete siate lam paisak ni hang in a maw. Sia tua hi leh, nang le nang, mete nang le nang, self introduce na khatvei hong nei masa in la, tua khit tak ciangin ah hih sangah kum bangzah sem, sangah na sepna hanga nop na sakna na experience te nong gen thei dia? Gen thei e. Kei ka min ahih leh H Cin Khan Muang ka hi a, Hanghal beh ka hi a. Kei Lamka khua kipanin ah ka hi a, Lamka khua tumlam Pearson mun khua kipan a khang lian ka hi a. Kei hiai a Impulse Learning Center ah ka sep 13 January 2020 kumin ah ka sem a, kum 5 le kha 8 bang pha ta in ah, hiai hun sungah ka sepna hi nuam ka sa mahmah a. Nop ka sakna pen ahih leh, haksatna tampite lakah nuam ka sakna pen ahih leh, naupangte khangto a siam het lo a hong pai in ah, bang hiam a neucik tawm kha lian lo khangtohna a hon muh ciang un ah huai pen in ah lungnopna, thanopna, tha nakpi takin ah hon guan to a. Huaite in ah i gimna, i thatawlnate tua teng hon sudam zo in ah nuam ka sa mahmah hi. Tua ciangin ah mi tampi takte missionary kuan in ah mun tuamtuam ah ministry bawl in ah ginglotute lakah haksa takin ah na kuan uh a. Himahleh ko hiah ei mite mahmah lakah ei mite sungkhat pan piangkhawmte, ei mite lak pan mah in ah na sem, mission na sem thei ka cih ciang ah tua mahmah in leng hamphatna hon pia, nuam ka sa mahmah hi. Lungdam ei le sia. Tua leh i sang i, hih sang mate hih center om a manphatna, naupangte adingin ah thupi lua ei, manpha lua ei cih gen theih ding na nei hia, tawmkhat nong gen thei dia? Tampi gen theih ka nei a. Hiai sang om pen kha naupangte adingin a manpha mahmah ka sa a. Kei mahmah in leng naupangte mimal in ah bangzah hiam interview ka na nei ta a. Huai ah a tamzawte kha a khua uh halsak in om in ah, huai ciangin ah khenkhatte military coup ziak bang, ahih kei leh khenkhatte pen galkapte hangin ah school-te, sangte kah zom thei lo in ah a om uh a, a khua lam uh ah. Tua huaite hiah Delhi lamah hong pai in ah, amau pen hong pai tung un ah, lai tua lamah siamna pen a sang lua sin lo ahih man un ah, tua pen ah lai hiai mun ah hong pai ciang un ah bangmah thei lo ci leh, Mangpau hi in ah, bangkim ah, maths hi in ah, science lam hi leh, tuate kha thei lo in ah hong pai uh a. Tua hiah hong pai ciang un ah, naungek malnutrition a poimawh, ama dia nutrients i piak mah bangin ah, siamna lamah hon khangto, hon khangto in ah, huai i muh ciangin ah hiai sang om pen manpha lua. Tua ciangin ah ka interview na panin ah sum le pai haksatna ziakin ah sang kah loh ziak un ah sang kah nading, siamsin nading ngaihsutna kei le uh in ah i Delhi lamah hong pai. Nek le tak pen thu tuam hi leh, siamsin nading a tamzaw tupna in ah hiah Delhi ah hong pai uh a. Huai pen in ah leng a manphatna. Sorry. Call diam. Hiai pen in ah hiai a Impulse Learning Center a manphatna liansak semsem in ka thei. Huai ciangin ah tua kia lo in ah Impulse Learning Center, Tuition Center pen a manphatna mahmah hi leh, hiai a i cih bangin ah, Kawlgam lam panin ah hong pai in ah Delhi ah, hiai a kumpi sangte hon kah in ah, huai ciangin ah private school te kah in ah, ahih leh kumpi sang i hon cih ciangin ah, government school te i hon gen ciangin ah teaching deih bangin ah a pia zo kei uh a. Sang naupang a tam luat ziak ahi maw, thei khang maw. Huai ciangin ah private center hong pai deuh cih ciangin ah sum le pai hauh ziak uh a Delhi hong pai ahi kei uh a. Siamsinna poimawh a sak ziak un ah hong pai ahi zaw uh a. Huai ciangin amau a dingin ah haksa sa uh a. Tuition fee pen kha amau a dingin ah puak gik a suak a. Huai pen kha tua hiah Impulse Learning hon kai ciang un ah kumpi government school ah ki-enroll in ah a kai uh a. Ahi hang ko tuition center ahih ciangin ah nai 2 sung, dakkal 2 sung lel ahih ciangin ah, huai hun sungah hon sinkhiakte un ah a kumpi sang uh a a sinte uh kha khup zo, surpass zo ka ci ding a. Tua ciangin ah hiai mun ah eimah pau, Zo pau, ken bel Paite pau le Zo pau ka mix a. Huchi'n ah a kisinsak a, huai ciangin ah amau tuate zangin ah a tua a lai exam nate uh, a lai phi nate khong uh ah leng manpha mahmah, huh mahmah in ah. Huai ciangin ah tha hon guan mahmah, a manpha ka sakna mahmah pen sang naupang tampite lakah sia tua i sinkhak pen uh, maths a i sinkhakte ziak uh a kei pen tan 7 ka hihna pen ken baihlam taka hih to thei. Ken a telsiam pahpah, a pau a vek a ka tel khit loh hangin ah, ka pau ka tel khit loh hangin ah, a ci bang om in ah. Tua ciangin ah science ah teipan bang ah, aw, ken hiah i sinkhakte uh ko a na sin kha ta, tan 6 ah sin kha ta. Tua pen kei ko hong huh mahmah mai, ko nuamsa khong hon ci in ah, huai pen a manphatna thaksak sem e. Huchi'n ah, tua pen tuition center in ah huchi bangin ah a manphatna pen langsak in ah, huchi banga paito zel bangin ah, hon paito zel thei dingin ah, siate, siamate le ka hahkat mahmah uh kul hi. Aw le, lungdam ei le sia. Lungdam. Tua le, siapa sia lal aw. Tua hi leh, nang zong na min le tua ciangin ah bang subject naupangte tungah bang subject hilh, Tua ciangin ah hih naupangte tua subject hangin ah a khantohna, naupangte tawh kithuah nuam na sakna le hih laihilhna i thupi, a thupitna mete a manphat mahmahna tuate nong gensak thei dia? Lungdam ei le, a masa in ah ZNTV ten hih bangin ah interview na nong piakna vuah ka kihel theih manin ah angtang in ah lungdam ing cih lungdam thu a masa pen in ah hong ko nuam ing. Bek tham lo in ah hih ciang tungah hih bangin ah ka kihel theihna zong Topa hang ahih manin Topa tungah lungdam thu ko ing. A masa in ah kei ka min ahih leh Lal Tawm Bing cih hi in ah ka minpi Piang Muan Lal hi in. Hih Impulse Learning Center ah 2017 July kha in ah ka na zom a, tu in ah ahih leh kum 8 sung hi ta in, nuam zong sa mahmah. Tua ciangin ah bang hangin ah hih dan ah sem nuam ka hiam cih leh a masa pen in ah ka angtan mahmah pen moral lesson kici in ah, tua moral lesson ah Pasian thu kei mahmah in hilh kha ngiat. Tua zong ka lungkim mahmahna khat hi in ah, sum thalawh maimai ci hi lo mate, Pasian na ka sepna ci in ah ngaihsun ka hih manin ah tua hangin ah zong a sem nuam ngiat le nuam a sa ngiat hi ing cih a masa in ah hong pulak nuam ing. Ken moral lesson banah English grammar tu laitakin ah tua subject nih ka hilh laitak hi in ah, ka sep tung lamin ahih leh sia zong kicing lo nai lo ahih ciangin a poimawh bangbang GK cih khawng ahi zong, tua ciangin ah science lam ahi zongin ah a hi thei bangbangin ah pan lai in ah na hilh to ung. In ah gen kik leng, hih center ah a kihilh pen English tawh Hindi, science, maths, tua ciangin ah science, maths, tua ciangin ah Zolai, tua ciangin ah drawing mate, subject sagih bang kihilh in ah, ken English grammar tu laitak a hilh in ah, tua le a diakin ah moral lesson bang tawm khat sau gen deuh leng. Ken kei tup kei ngim le kei sawm in ah bang hiam cih leh tua moral lesson ah a tamzaw pen Lai Siangtho tangthu, Lai Siangtho sung pan la ngiat in ah, tua pen ei pau in hilh leng zong tel zaw ding uh hi napi in ah, Manglai a, Manglai Siangtho simpih ngiat in, Manglai lah khangto ding, Pasian thu lah theih beh ding cih ngimna tawh tua bangin ah moral lesson subject pen Lai Siangtho Manglai pan simpih ngiat in ah, a meaning a theih lohte uh zong khat khat a at khiasak in ah, ei lai ah a meaning hilh ngiat. Tua in ah Pasian thu a thei bek hi lo, Manglai zong theih beh ding cih ngimna tawh tua bangin ah na na hilh ing. A tomin gen ni ci leng hih Impulse Learning Center pen ei Zomi naupangte adingin ah a manphatna diak i zaksa, siate tung mah panin ah i zaksa mah bangin ah kei muhna le kei telna ciangah hih center pen ei a diaka Zomite adingin ah Manglai le Hindi a bulpi a theihkhiatna uh a kipatna hi. Bang hiam cih leh government sang i cih kumpi sangte ah amau pen a tamzaw Hindi veve a lai kihilh in ah siate zong a tamzaw Mangpau zang tam khol lo. Ahih manin ah a diakin ah Manglai bang hih center panin ah khangto in ah a subject bek vuah a huih lo in ah pau le ham mi gen nate ah zong a telsiam zawkna uh pen kei theihna ciangah a kipatna a bulpi pen hih center pan hi cih kei muhkhiatna hi. Bek tham lo in ah English grammar bang hi leh ei Kawlgam panin ah tan 10 ciang a kahte bang hong phadawm in ah i zaksa mah banga a tan tam a kah zo lote a dia haksa mahmah ahih manin ah hih tengah bangci dana pau ding, koici dana kammal gual ding cih khawng ahi zong hoih taka a bul panin ah kihilh ngiatngiat ahih manin ah a tawm pen kum 2 kum 3 hong kahte pen maw, a sangkahna va zong nuamsa in ah phatuam mahmah. Tua bek hi lo in ah Pasian thu lam zong i cih mah bangin ah it's more than a Sunday school maw. Sunday school sangkah maimai tawh na kibang lo in ah hih tengah a Lai Siangtho kisimpih ngiatngiat in a deihna a khiatna maw, i gen khit banah bangci dana i nuntakna zang ding, zui ding, nuntakpih ding cih nangawn hoih takin ah kihilh in ah tua moral lesson pen kal khat a ni nih bang kilai cianga hoih taka limtaka kipaipih zo ahih manin ah Sunday school sangin ah ci phial ni in amau adingin ah hamphatna hiam khantohna pen om zaw cih kei muhna hi cih a tomin ah tua teng gen nuam ing. Tua bek hi lo in ah hih sang pen a manphatna ah pilna lam bek hi lo, Pasian thu banah kum khat a a poimawh zila khat veivei mete, puansilh ahi zong nikten ahi zong ah a om bangbang ngah theihna tuamtuam pana a kingahte pen sangnaupangte tungah zong kihawm zel maw. Tua ciangin ah i zaksa mah banga hih sang pen sang dang kumpi sangte dana sum ngah theih nadinga kihong cih dan hi lo inah, ministry ngimna, Pasian nasep ngimna tawh a kihong ahih mah banga sang sum zong tam kila lo. Inah tun kei sep zawh kum 8 sung bangah pek khat zong khang nai lo. Kha tengah mi khat tungah 50 bek mah hi den maw. Tua ciangin ah admission fee pen 100 bek kila. Inah kal nih inah sangnaupangte tungah nek le tak maw, refreshment i cih tua kihawm inah i tuat to cianga amau nek in zong amau piaksa dit kik zo lo. Amau piak inah amau nek teng daih lo. Cihzah khop inah pai ahih maninah hih sang pen kei muhna ngiat le ka lungkimna mahmah pen nasem maimai hi lo maw. Sum thalawhna hi lo inah Pasian nasepna ngiat tawh kikalsuan. Inah hiah hong makai siapinute innkuan bang amau zong kipia zo mahmah in sum lametna tawh hi lo zaw inah Pasian kiang pan thupha lametna tawh hih bang inah kikalsuan ngiat ahih maninah manpha ngiat hi cih tuninah a thak inah ka muhna hong pulak beh nuam ing. Lungdam mahmah le sia. Tua le i na vek vua cin i mete, khat peuhpeuh na vek vua hong dawnsak unla, hih na nasepna hang vua a na challenge uh mete, a haksatna ahi zong inah, nangmau i experience nong gen thei uh dia, nopsakna, haksatna ahi zong cianga, gentehna no pen staff guk sagih khawng om nei ciang vua na kilem lohna uh zidan khawng ei zong maw. Kilem lo ngei lo. Ale lungdam ei le. Lungdam ei. Hih sepna Impulse Learning Center ah sepna tungtawn inah a masa inah nop ka sakna cin hi maw. Nop ka sakna le ka lungkim mahmahna tampi tak gen ding bel om kha inteh, ahi zong inah khat hong gen leng. A diak inah kei bang Lai Siangtho sang kah inah, Lai Siangtho sang kahna pan Pasian sapna cin hi maw. Pasian hong sapna ama nasem dinga hong sapna ka tel tak cianah ka ki-apna pen tua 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 cih min va om lo. Pasian inah kul a sak bangbang hong zat nopna munah kizang dingin Pasian nasem ding a kipiak ahih maninah mundang nasep ding zong sawm ngiat loin ama thu mah Lai Siangtho mah hilh tangtanga tua tawh ka ni a bei zel pen a tawp cianginah thakhat inah naupangten sang thei pah nuntakpih pah ahi kei phial zong kei lampang pana lungkim mahmahna maw, lungnopna khat om inah tua pen nop ka sak mahmahna le ka lungkimna hi in. Tua cianah tutan ka sepna Pasian hehpihna tawh Pasian hoihna hanginah ko a semkhawm teng zong thu kisel gawp kitawng gawp cih dan om vet lo inah itna mah le Pasian itna tawh na kisemkhawm hi cih hong pulak nuam ing. Tua cianah haksatna cih bel a tuamtuam gen ding bel om kha inteh, kei lampang paninah haksa ka sak pen a tamzaw i cih mah bang ei mi ei sate tunga na kisem ahih cianga kideihsak e. Kideihsak lo in khat vei cianga thu bang na ngai kha loin en daihsak lua ahih cianga a ngaih ding deih lua in hong ngaih loh khak cianga i lungsim khatna maw. Tua ciang en kideihsak lua inah amau sikan nei lo cin hi, discipline nei lo khawnga hong om khak tak cianga kei bang pen kei mizia khat pen thu a kigen ciang, thu i gen ciang hong kingai le nuamsa in hong kingai mel lo hileh gen thei nawn lo kai cianga hong ngaihnop loh hun uh minute 1 minute 2 bek ahi zong hong om tak cia kei a dia tua pen very challenging maw. Tua inah kei a dia haksatna lianpi hong tun. A hangin hong kingai nuam le ka gen ding zong tam, ka hilh zong nuamsa. Hong kingai nuam kei le kei lampang pana haksatna tua om in tua lo gen luat ding tua ci lua cih ding bel zong kei lampang paninah om sam kei. Lungdam e. Ken leng kon gen dinga, a masa inah ken ka subject lakte kon pan dia, hua kipan inah naupangte ka sinsakna pan inah challenges ka ngahte kon gen di aw. Ken ah science le maths ka sinsak a. Science cih ciangin ah a uap a tun khawng kha gol mahmah, lian mahmah, a lian mahmah a. Maths i cih ciangin ah leng a tun a gol mahmah mai a. Ciangin ah i cih dena ka gen bangin ah sang naupangte kha Delhi a khanglian, Delhi a piang khanglian om mah leh uh, a tamzaw kha Kawlgam pan hong pai ziak un ah educational background uh kha sang lua lo maw. Huai ciang ah science i hong cih ciangin ah haksatna a nei lian mahmah uh a. Ciangin ah a sin lai pen uh tua Kawlgam ah kha Kawlpau khawng tawh, huai zawh ciangin ah hiai a khuata neute ah bel ei pau, Zopau in ah a sinsak uh a. Ahi hangin a sin pen uh pen tua hiai i sinsak, hiai a sang uh a kah uh, a standard uh a sinsak uh tawh kigamla lua e. Huai ciangin ah huai pen kha hiai lak ah hong pai ciang un ah a sinsak haksa ka sa a. A ziak ahih a leh Mangpau hong hi masa pen a. Mangpau in ah science ah bang hiam a thu, like, bang a word khenkhat science in ah hoih tak a Mangpau i explain theih, ei pau a gen ding ah haksa mahmah a. Huaite hi ciangin ah lim khawng lak in ah, a man khawng lak in ah, huci-in ah ka sinsak a, a theih loh ding uh lau ka hih ciangin ah ka hahpan thei mahmah. Huai pen in ah kei a lam ah gimna hong pia in ah, a tua pen kha challenge khat ahi a. Huai ciang ah maths ahih leh Kawlgam lam ah maths a kisinsakpih dan uh kha a hoih ka sa a. Maths lam ah bel haksat luatna a tam kei in ka thei a, zaw in ah. Maths bel siam un ah sang naupangte. Tua ciangin ah hiai mun ah challenges ka face tampite ahih a leh nih in ah ka hon khen ding a. Khat lam ah ka sang uh leh sang naupangte. A nihna lam ah staff te ka hon khen ding a. A khatna ah kha sang leh sang naupangte lam ah ka hon ci ding a. Den in ah siapinu na hon gen khin a, ka sang pen uh ahih leh room li bek ahi a. Huai ah kha naupang active student 206, 206 ahi a. Huai ah kha class khat ah, room khat ah student class li, like class 5, class 6, class 7, class 8, huai teng khat ah kong gawm khawm ka hi ua. Huaite lai kon hilh ciang un ah haksa a tam mahmah a. Huai kha, like, ettehna in ah, tan 6 in ah a kumpi sang a sin pen uh, hiai lak ah tan 8 hon paite'n leng tua sin khawm hi mai. Huai ciangin ah tan 8 te'n a sin pen uh, tan 6 a te'n leng sin hi mai. Tua hon hih khawm hon ngai ahih ciangin ah, tua ciang ah i subject chapter wise a ka paipih pen kha hon laihlaih hon ngai. Tua pen in leng haksa hong saksak mahmah. Tua bang a room tam hi in ah sia tam hi leh pen room khat ah class at least nih tantan khawng in ah koih in ah, hici in ah koih to le. A tua pen hon huh mahmah ding. Tua ciangin ah sang naupangte lam ah ci nawn le, amaute kha hong kipatkhiatna uh zo dawn haksa mahmah. Maw, khal ciang a tui haksa mahmah ci mai ni. Tua hon kipan ahih ciang un ah a siamna uh a haksa, a siamna uh niam. Amau pen gol, a hiang a niam. A theihna uh niam ahih ciangin ah, huai ah, hiai ah Delhi ah na om sa, kum tampi na om ta. Huaite bel a kum uh a tawm hang a, a theihna uh na sang ta. Huci a huai hon khenkak ding pen, i hon tutkhawmsak ding pen, a upa leh a neu hon tutkhawm ciang a etlawm lo. Amau leng maizum uh a golte. Huai cia i hon khen ciangin huai bang leh a haksa mahmah hi. A intellectual level ah i hon koih ciangin ah kirual lo, maw, kilevel lo, etlawm lo. Tua bang, huai kha challenge khat ahi a ka face uh kha. Tua ciang a staff lam ah ahih leh, ka staff te uh kha i cih bangin ah mihing i sepna ah ne lo thei lo hi ciangin ah. Maw, den in ah siapinu hon gen bangin ah contract system a pai ka hih ciang un ah, kum teng a hon contract ahih leh, ko a kum khat bang hon extend nawn lo in ah, tua bangin om to leh ong bang ci di. Maw, ko staff lam ah haksatna tuate khawng challenges ka face uh ahi a. Ahih leh tua mai kum ah, kum nawn ciangin ah mai kum ah bang hon ci ding, ka proposal hon dawng dia cih kithei lo hi. Tua ciang a ko staff te bang ci di. Maw, kei pen bel khat, kei kia in ah ka om a, ka seppihte bel a sungkuan om ahih ciangin ah, amau bel a sen le pai tam ding innkuan om ahih ciangin ah maw. Huai kha challenges ka face uh hiai sang ah. Ve. Tua ciangin ah a moral uh ah, a omdan uh ah, singtang a kipan hon kipan khuapi hon lut, tai mah tampipi a ngai uh a maw. Kichei ding dan, sam style na tan maw, om ding dan, ki dress up ding dan, pau kilawmzat ding dan. A tua teng i hon sinkhawmsak ciangin ah, amau a huai ah a na zuihsa uh a character pen uh paih haksa hon sa uh. Ko leng huai pen lakkhiatsak sawm in hah pan a pang maw. Hah kat mahmah. Tua ciang a huai pen ka hon paitohpih pen mahmah uh leng challenges petmah. Huai pen bel khatvei ciang ah ka overcome ding uh maw. Mualsuah ding ngei ding in ah ka kilamen mahmah uh ahi. Tua teng challenges ka face uh kei a panin ah. Oh, lungdam e. Oh, lungdam mahmah le sia. Tua le i sang naupang tampi om ahih manin ah, nang u siate in ah lai hilh zel, amau i nisim ah a gamtatna mu nei ciang ua, sang naupangte in ah bang lam a haksa sa pen hiam cih, a om dan, a kawl dan uh, cih dan khawng maw, a haksa sakna uh siate na u i theih dan in ah tawmkhat nong gen thei uh diam? Hi le, kei muhna ciangah sang naupangten haksa sak uh maw. A masa pen in ah i zaksa zong hi mai thei. A pum uh ong gol ta. Ahi hangah amau theihna in ong mil lo ci ni maw, ong kilevel lo, ong kikim lo tak cianga amah thei lopi a, a gol lam a thei lamte kia kitusak thei lo ahih cianga ama theihna level tawh i tutsak cianga naupang cicik tawh ong tutkhak cianga nuam ong sa lo. A mai ong zum maw, tua khat zong haksatna nei na maw ing. Tua khit ciangin ah pawlkhat pen amau innkuan sung nuntak haksa, sum le pai lamah sang a kah nop hanga a nu le pa lamten bangmah neih loh cianga nasem thei ding dinmunah ong om a, a pum khawng un ong cintak cianga sang kah nuam le zong nasep poimawh ahihna tawh khawl zel cih bang om thei maw. Tua cianga pawlkhat a dinah pilna deih hanga sum le pai nek le tak ding om lo ahih cianga tua lampangah zong haksa sa uh in a maw ing. Tua khit ciangin ah naupang pawlkhat pen a diaka ei Zomi sungah pau nam tampi kinei maw. Nam tampi kinei in ah tua i pau zong mate a diaka saklam pau zaw deuh bang tel haksa sa zong om lai maw. Tua khit ciangin ah Hindi bang ahih cianga Hindi sianu bang lah ei pau a hilh thei lo ahih cianga Hindi bang ahih ciang pawlkhat a dingin ah telvel lo hi mai ci zong om thei maw. A lim khawng a bang khawng tawh hoih taka a kihilh ciang man siam ding hi napi in ah za a za tel zo lo, tua zong haksa sa lai uh maw. A diaka tukum bang pen mithak tam ahih cianga in a tamzaw sang naupang pen mithak ahih cianga pau le ham ei pau tuamtuam bek zong tel haksa, a Mang lai, a Mang pau, a Hindi bek zong haksa sa lai uh maw. Tua a haksa in tua khit ciangin ah denai gen mah banga a room pen kicing zo nai lo ahih cianga tutna pen kigak thei mahmah in ah a neu lamte bang kiphu in ah khualum lam bang pen amau a dinga zong tua khualum bekbek zong thuak hak veve ding maw. Tua lampang pan zong khualum luai cianga a lungsim vuah i thugen khat laihilh khat zong a tawntunga a lungsim a piak zawh ding uh, attention a piak zawh ding uh haksa mai thei cih pen kei muhna tua teng hong gen ing ei. Ken le ka hon behlap dih ah, sang naupang hiai zah 206 tak active student omna lai-ah a theihna uh, a pilna uh, a siamna uh kibang vek kei ding cih theihsa hi a maw. Tua ahih ciangin ah naupang khenkhat like 20% te bang hahkat mahmah in ah, ahih hangin ah inn ah nu le pate huhna a ngah loh ziak uh hiam, ahih kei leh bang hiam amau innsung lam haksatna neih hang un ah a lungsim uh a hah loh, a theih lohna pen uh khangto mahmah lo. Bang hang i cih leh amau lamah mental weakness leng a nei maw. Tua mah amau a ding i leng challenges mahmah hi a. Tua ciangin ah a lawmte uh pha zo lo, a lawmten thei, amau thei zo lo. A kum uh i et ciangin ah a ta, a class uh lah kibang maw. Cih ciangin ah amau lamah neucik a confident level uh kha, a confidence level uh kha niamsak in ah, a huai pen le amau a dingin ah challenges khat mahmah in ka thei. Tua ciangin ah innsung lam haksatna a hon neih ciang un ah, a deih bang un ah a siamsin nading pen uh sum le pai lam zek pia zo lo. A nu le pa'n le ngaihtuahpih zo lo. Ettehna in ah, den in ah sia lai non gen a subject sagih bang kinei in ah maw. A tuate subject a ci in ah book a hon nei zo lo in ah, a hong kop mang uh, gawm khawm vek uh. Tua cih ciangin ah amau a dingin leng a chapter a khen ding uh, a subject wise a khen ding uh, a lungsim a ngaihtuahna uh a telsiam ding zah in ah a tel zo kei uh a. Maw le, tua bang leng poverty bang le amau a dingin ah challenges khat mahmah hi in ah ka thei. Naupang lamte pen sum le pai haksa ahih ciangin ah amau ah tua subject sagihte subject ta a dingin ah book a afford zo kei uh a. Tua ahi, himahleh a neu lamte younger group ka ci mai uh a. Amaute ahih leh center in ah book a kipia a, amau a ding a poimawh teng a kipia a. Himahleh amau a siam zawk sem nadingin ah homework book hon tawi un inn a pan in ah, huci in ah siate, siamate in ah homework hon kipia ding cih ciang ah, a tua bang leng afford zo lo in ah, i ci in ah, om aw, hiai pen kha amau a ding in ah challenge lian tak ahi a, amau siamsin nading in ah. Den ciang ah mailam ah center bang hong pai hoih to a, Pathian a pan vualzawlna, Pasian a pan thupha i ngah a na ahih leh, sang a naupang hon ki-ap khempeuh, center hong pai khempeuh teng leng khatveite kipia zo ding in ah lametna tawh kal kisuan to ahi a. Tua ciang in ah, nu le pa pen sepna company ah tuamtuam ah a sem uh a, tate enkol zo lo in ah a om uh a. Huaite, huai kha nu le amau lai sin hat sung un ah, a nu le pate ompih le uh, huci in ah amau leng hiai ah productive ding in ah a siamsinna uh kha khangto mahmah ding. A huai bang leh amau a ding in ah challenge lianpi ahi a, inn ah ana enkaitu ding om lo. Ciang in ah amau challenge pen khatveite hong overcome ding un ah lametna tawh ko leng siate, siamate in ah nakpi takin ah hahkat in ah ka na panpih thei uh hi. Tu in ah huai a haksatna uh bangkimte pen den lam ciang ah khatveite hong overcome ding in ah ko leng a siate uh, a siamate un ah, hah pan in ah, hahkat in ah panpih theih dan namci kim in ah ka na panpih uh ahi. Oh, lungdam ei le sia. Lungdam. Tua leh a tawpna dingin ci ni maw? A tawpna dingin ah, hong dong dingin ah, hih i Zomite a dingin ah advice piak nop, mete hih education lam tawh kisai advice piak nop Zomite a dingin ah, ahi zongin ah, sangkah, sang naupang laite a ding, hong khangto thakte a ding ahi zongin ah, mete advice piak nop bangbang genna nong nei thei uh diam? Gen thei di. Okay, hih ka cih mah bangin ah sang pen ministry ahihna tawh maw, ministry ahihna tawh ken ka gen ciang a bek thei, ministry pen ei a hi lo ahih ciang a, i vek uh a, i community uh a ahih ciang a hong vuh ni maw. Tua pen kon cial nop hi hen la, huai ciang a kan en, hiai pen kha ei community omte a din maw. Ahi dia huai lo, ka gen nop lai ahih leh, kan encourage ut ahih leh, naupangte education lam maw, hah bawl in ah, education pen kha pi bawl le maw, lai lam pi bawl le, amau a dia le confident uh hong sang maw, lai neu cik i theih leh, i confident level neu cik sang ziak in cin, amau confident level om nang a le maw, nu le paten a tate uh maw, education lam ah encourage le uh maw, huai pen tha pia le uh cih ka deihsak a. Huai ciang a, a dang khat pen kha, nu le paten kha, ko center, Pulse Learning Center bek ka ci kei maw. Hi leh le education pen kha, nu le paten le poimoh maw, importance pen ah, siamna lam ah sawl ni maw, tha pia ni, ko center hi lo, ahih kei leh school, ahih kei leh tuition a dang, or maybe private school, school khat peuhpeuh ah maw, kaisak ni, ko a bek ang kaisak un cin, I will not encourage that. Amau ahih theihna na uh ah maw, pai ding a, huai ciang nu le paten a importance pia ding a, nu le paten i en zui di ci ni, a khen naupangte, ko kiang a hong kai lote, i hong kaite, 5 days khawng a absent uh leh kha ko call zel maw, ko call zel in na, no bangci, nau hong kah lo bangci ahia, dam lo maw, dam lohna nei maw ci. A khente hong kahkah sa om. A nu le paten kahkah sa om hi leh amau a kah lo maw. Bang a bunk ana la khawng om uh ahih ciang a tua pen kha nu le paten naute, bang a, center a hong pai di maw, ahih kei leh tuition dia hong pai di, hong pai uh ahi cih, a sawl uh khiak uh leh, inn a kipat a sawl khiak uh leh a nu le paten en kai uh hen la, center pai takpi hia, ahih kei leh koi mun a pai uh a, a tak, laisimna pen a pai uh hia, pai lo uh hia cih pen maw. Huai pen kha na nu le paten responsibility ana la deuh le uh cih kon gen dia, huai ciang a, a hong tun kik ciang bang un ci ni, ko kiang bek hi lo, center bek ah hi lo, na khat peuhpeuh ahih peuhpeuh ah i tate pen kha i future maw, i hope hi in cin, huai kha amau a pen kha ei i omna India mite pen, India mi naupangte kha very active, poi, bang a, question khat dong lecin khut lam a gen di maw. A dik a dik lo thu tuam gen di uh, confident nei uh. Ei mite tua kici lo, tua pen kha inn ah kizilsak di maw. I sang hong pai hong kik ciang a tuni, what do you learn from school maw? Bang a na sin, cih khawng a i kidot pen in kha tate a pau kisinsak ci ni. Huai ciang communication skill a hong kisinna pen nu le pate in inn a kipatin pattah leu maw. Huai ciang a ko kiang a hong pai uh leh, okay, tuni bang a na sin, bang a hia na sin, ahih kei leh a vak uh hiam, ahih kei leh biakinn a kai uh, Sunday school kai khat peuhpeuh a paina uh a hong tun ciang a nu le pate in dong di maw, tuni bang sin na hia a cih ciang a amau a sinna revise le hi kawm thei. Huai ciang a tuate in kha, aw, ei nu le pate in i tate awlmawh i hi maw, i le tha pia i hi, amau i hon dawn ciang a amau en di e maw, amau hoih taka en di in amau tha pia di. A gen ut om di, a gen ciang, ei, dai o, I'm busy maw, ka an huan lai laklawh hi lo. Tu din ngai di naupangte, a gente uh ngai di maw. Tate pen ei nu le pate in tha la thakin a i tate uh, future generation te pen kha maw, let's build ci ni, a neu lai uh a kipatin a ei in i pattah dandan a amau pen hong om di maw, future a hong om di ciang a, a neu lai uh a zekai mai in a tha piak sin ni maw. Lawm a dangte le na et nop uh leh hon gen thei maw le. Kipahhuai a, ken le kon gen beh di a. I sang naupangte uh kha a khangtoh nading, mi khat a hong suah theih nadingin a mi thum a kihel kha a. Khatna ah sang naupang pen ahi a, a nihna ah a sia siamate ahi a, a thumna a poimawh mahmah a nu a pate ahi a. I ta i nau hong khangto leh i cih leh pen, eimah i le i hahkatpih a poimawh a, sang hoih pen, leitunga sang hoih pen, tua ka gen pen bel a naupang lamte ka hi a, kum 18 nuai lamte gen ka hi a. Sang hoih pen a kai zong leh a nu le pate na a etpih a etkaipih kei uh a leh a school uh a sinkhiak teng bek uh kha a hun kei a, a nu le pa na panna nakpi takin a nei a. Huaiziakin a i tate ompih in a, enkai in a, huchiin a ma la to leh i naupang pen a hon lawhcing mahmah dia hi. Ko siate siamate mahmah in ka mit un a ka mu ahi, naupangte khangtote kha. Ciang a ka gen nop mahmah ahih leh i naupangte pen, hiai a ka cih bangin a Delhi a i hong pai pen sum le pai hau a pah i pai i hi kei a. I naupangte, i tate a hon gol ciangin a company khawng na sem din i deih mahmah a. A huai pen kha Indian Constitution, India dan bupi in a huai pen kha ana phal kei a. Naupang khempeuh kum 6 pan 14. Hei ka hon gen dia, India dan bupi, Indian Constitution ah kha part 3 na fundamental rights ah kha. Fundamental rights ah Article 21 na ah right to freedom nuai ah 21A na ah kha right to education om a. Right to education in a tua ah naupang kum 6 pan 14 kha sang a kah ngeingei ding uh, compulsory, ana a kah ding uh a ci a. Huchi lo pen a kah kei ua leh koi hiam ah na sem bang hiam a om a leh pen amaute pen a nu le pa mat theih, tan in a khum theih ahi a. A hang pen kha i hong khangto ding, India a khangto ding naupang tua mai ba man pai di generation te kha laisim a deih hang a tua ban dan constitution hon kibawl ahi a. A thupi mahmah a. Tua ciang ahih leh kei ka ta pen kum 15, 16, 17 hi ta, company a sem thei hi tuan lo in a, Child Labour Protection and Regulation Act 1986 in a kha kum 14 pan a 18 naupangte pen hazardous job, mun lauhuai, sepna lauthawnghuai, taksa ding a lauhuai, ahih kei a leh a nuntakna ding a, a nuntakna kisia thei ding sepnate. Entehna in a, hotel boy a, hotel a na sem. Ahih kei leh hiai a, i Delhi a bar khawng a, bang a hiai i customer attend zu pia, cih bar mai ni, bar khawng a omte. A tuate amah a moral uh sia i siasak thei. Huai zawh ciang a hiai lak a i company golpi taktak huih siang lo, huih nin, hi chemicals omna munte, zatui a bawlnate. A tua khawng a na a sep ua leh, a tuate leh phal hi tuan lo hi. A goltak hang ua kum 18 nuai lamte. A tua phal lo ahihna ah, i naupangte kha tua pen a i sepsak pen ei a ding a lauhuai. Amau bel a gukin a, a company te na a gukin a an employ thei uh ahi. Sem din ana la thei uh. Ahi hang a koi hiam a thu hong pai hen a ana man le uh. thawng kia dih uh ei ve i naupangte uh. Maw le, jail ah lut dih un ah, tua ciang a company mahmah leng khaksak a om thei i ziak in ah. Huai ciang ah a thuak dih a company hi masa lo in ah ei a nu a pate thuak masa ding hi na in ah. Maw, tua hang in ah i naupangte enkai in ah tua bang in ah semsak kei thei le. Sum le pai bel a haksa mah ahi. Ahi hang in ah u ta le ai nu ah bang hiam hiam ah a sep theih inn mun khawng ah sep theih bang hiam puan khui e bang hiam khawng in ah semsak zaw in ah company ah lutsak kei in ah a siamsinna pen uh manphasak in ah tua pen ah hanciampih le. I nu le pa kha ka encourage le ka advice nuam thu ka piak nuam mahmah ahi. Okay, tu lungdam. Le ken zong tawmcik khat hong behlap ning in ah, pilna tawh kisai i tate ading in ah a thupi mahmah hi in ah, ci mah bang in ah pilna ngah ding pen thu baih het lo maw. Greek mipil mahmah, Greek philosopher Aristotle a kici in ah bang na gen hiam cih leh, "The roots of educations are bitter, but the fruits are sweet," ci in ah, pilna i ngah ding pen haksa mahmah, kha mahmah, ahi hang in ah a gah pen khum mahmah hi na ci hi. Tua ahih manin ah a diak in ah ei Zomite ading in ah tua pen man mahmah in ah pilna i ngah nading pen thu baih vet lo, neihsa lamsa, sum le pai, hun le i nuntakna mahmah zong tampi tak i piak hong ngai in ah bek tham loh, Paunak Lai Siangtho mate, a lian 4 a neu 7 ah zong pilna na ngah ding a thupi masa pen hi a, na neih teng khempeuh na bei lawh zong in ah na zon ding hi ci ahih manin, tuni in ah nu le pate in ah i tate ading in ah pilna mah thupisak masa in ah haksa ta le zong mate, i theih zah in ah hanciam in ah a tate in ah pilna siamna khat teitei tawh nuntakna hong kipat theih nading in ah hanciam leng cih tua pen tha kong piak nop le kong nget nop hi. Bang hiam cih leh, Mangte in ah bang na ci hiam cih leh, learn then earn. Mate, sin phot ding, pilna nei phot ding, tua ciang ah thalawh ding, sum thalawh ding na ci hi. Sum poimawh mahmah hi, sum lo na hi thei lo. Himah leh sum i thalawhna zong maw, pilna a nei le a nei lo pen kilamdang e. Kibang het lo ahih manin ah pilna mah nei masa in tua ciang ah na sem leng zong i khasum hong tam zaw ding, i nasep zong nuam zaw ding ahih manin ah i omna in ah Zomi khempeuh in ah i tate ading in ah pilna mah thupisak masa ni ci in ah a tom in ah ken tua teng hong behlap nuam ing ei, lungdam ei leh. Lungdam ei leh maw, siate siamahte, i interview pen a zo dek hi ta mate, i zawhna lam hi ta ahih manin ah gen nop lai khawng, thu mate, i Zomipihte ading ah ahi zongin ah thu dang khat ci mai ni maw, i lungsim sungah suak deihsakna tawh gen nop bangbang a gen nuam om leh tuate gensakna. मैं भी कुछ कहना चाहता हूँ इस ज़ोमी के बारे में। Ken le i Zomite ading ka gen nop om a. ये बहुत ही एक अच्छा कम्युनिटी है, एक दूसरे को प्रेम करते हैं, एक दूसरे के लिए खड़े होते हैं, एकता में रहते हैं। Community pen kipumkhat mahmah in dingkhawm in, unity maw, kipumkhat a om na hi uh cih kon thei a. और मैं विश्वास करता हूँ कि परमेश्वर ने यहाँ इंडिया में आने के बाद आप लोग को बहुत सारा आशीष दिया है और यहीं से आप लोग अलग-अलग जगह में रिसेटल हुए हैं। Pathian in note thupha hong pia in Delhi a na om sungun, hia kipat a, Delhi a kipatin gam tuamtuam na na khel, na na leng ta uh a. शायद हो सकता है आपका अच्छा अनुभव नहीं हो, आपको साथ लोगों ने अच्छा व्यवहार नहीं किया हो। Na tuahte tengteng a hoih vek lo le om mai thei, a hoih kha lo le om mai thei, na na sak mahmah uh le om mai thei. लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि उनको, इस देश को आप आशीष दीजिए और प्रार्थना कीजिए और आप एक गवाह बनिए। Himahleh ken note kon hanciam ut pen tuate tengteng thei lo, tuate tengteng mangngilh in, i Delhi, ei ke India gam pen thupha pia un. और क्योंकि प्रभु ने आशीष दिया है, ताकि हम दूसरे के लिए एक आशीष का कारण बने। Pathian in eite thupha hong pia a, midangte a dinga thupha i hih theihna dingin. और मैं एक इंडियन होने के नाते, यदि आप लोगों को किसी ऐसा अनुभव है या आपको चोट लगा है, आपको दुख दिया है, तकलीफ दिया है, तो मैं उनके तरफ से मैं क्षमा चाहता हूँ। India mi ka hihna ah no India a na om sunga na tuah khial uh ahih kei leh na tuah siat tuak uh ahih kei leh mi tunga kipat, India mite tunga kipat a na na sak vulvul nate uh om leh kei India mi ka hihna in ken amaute tengteng tangin no, sik le tangin no tungah ngaihdam mawhmaina ngen ing. आइए, इस देश को आप आशीष दीजिए और बहुत से लोग आएंगे यहाँ से, आशीष पाएंगे। Hih gam pen thupha pia in, hih gamah mi tampi hong lut ding, hih gamah kipat a midangte le paikhia ding ahi cih in thupha pia ni. प्रभु आप सबको आशीष दे। Topan hong vek uh a hong vualzawl hen. Thank you. Thank you. Lungdam. Ken le ka gen uh tam lo om a. Kon gen ding a, a kipahhuai ka sa mahmah a, hiai ZNTV te na hih ci bang pan hon lak uh hi, ko Impulse Learning Center a dingin a kipahhuai ka na sa mahmah a. A ziak ahih leh tulai kha media world ahi a, i thil gente kilcih, muncih, mualcih ding kha ahih ziakin a. Ken le hiai a ka hon gen nuam ahih leh tupna a om a le a lampi a om a. I kalsuan a i hanciam nak a le thumna tawh i pan le a lampipi hon om ahi cih hi ka muh dan ahi a. Hiai a ka sepna uh a community te, Zomite, Kawlgam a pan hon paite hi a tupna kha lian ka sa a, phathuai ka sa mahmah mai a. Cikmah gam a tot khak ngei lo, a muh khak ngei lo hang takin a hong pai thei uh a. Tua mah bang tawh siamsinna delh a, a zon ngeingei uh a le pen amau le kha koi a mah khatvei ciangin a a tup uh kha mualsuah ngeingei ding uh ahi. Tua mah bangin a koi mun peuh ah hiai a i Myanmar a na om, hiai khuata a na om ta, tuamtuam a na omte le a tuate leng kha amau hanciam in a kalsuan in a paito le. Tua ciangin a US gam a na om, Canada gam a na om ta, Australia gam a na om ta te hi in a, koi mun peuh ah Norway hi in a, Europe gam tuamtuam a na om ta, hiai a Zomite na hon kipatkhiatna uh kha mangngilh kei un la, na root uh kha. Americans te tawh na kikholkhawm zongin a, Australian te tawh na kikholkhawm zongin a, Canadian te tawh na omkhawm zongin a, European gam tuam te tawh na omkhawm zongin a, amau American na dam sung hi ngeingei lo ding ahi a. Ka cih bel i kipatna Zomi a tua mah hi ding na hih ziakin a, na pau na ngeinate kha hon mangngilh het ken cih kha ka hon vaikhak nuam ahi a. Na pau mangngilh het loh ding, inn sungah Zomi pau mah zang ngitnget ding. Amau tawh i kikholhkhawm ciangin a American, be it American hi in a, Australian hi in a, Canadian hi leh amau tawh pau siam a siam a pau ding. Ahi hangin a i pau, i suahpih, i Pasian in a a hon piak i pau pen mangngilh het lo in a, tua pen kha tha la in a hon hanciam leute in a cih hi. Huai ciangin a American siam ziak a i na hihna uh Zomi hihna na mangngilh uh a leh a tua pen thupina hi lo ahi. Tua pen letna thupina hi lo in a, i pau pen i siam a Pasian in a hon piak nam khat hi ding, pau khat zang ding a hon bawlna pen kha, huai pen pi bawl in a tua pen kha zangto ngitnget le vualzawl thupha ngahna hon hi ding in a, huai ciangin a min leng aw a nam tuak cih pen hon pahtawi dingin a, na omna peuh ah Pathian nei nam, Pathian phawk nam, Pathian mite na hihna uh koi peuh ah puangzak thei ding na hi uh cih pen kha koi peuh a om Zomite a dingin a ka hon gen ahi. Tua teng hi ding, kipak e. Ai le, tomcik khat aw le, tomcik khat behlap ning in a, leitung bup Zomite tungah ka pulak nop in bang hiam cih leh, ei mite, ei Zomite khantoh nading in a, a masa pen in a, ei mahmah i kicih masak ngai ahih manin, tuhun ciangin a, i khantoh nading, pilna lam hi ta leh, siamna lam hi ta leh, a tuamtuam ah, Pasian nasepna hi ta hen aw, a vekpi in a, ei mahmah i kicih masak ding thupi in a, mivom mikangte panpihna bek hi lo in a, ei le ei kipanpih leng zong na lianpi kisem zo in a, i minam khantoh nading, i misate pilna siam nading a kipan a tuamtuam na lianpi kisem zo ta ahih manin a, pangto khawm semsem in kipumkhat in i na tawh na sem a kihuh kipan tuahpih leng ci in a, tuni in a ken tua teng hong vaikhak leh hong gen nuam ing, lungdam. Ken kon vaikhak nop ahih leh, ei Zomite ahi, i gam tuamtuam a omte, Delhi a om hi in, gam tuamtuam a omte, pangkhawm siam di maw, pangkhawm siam inah, hi vekun encourage maw, mi thaniamna hi loin mite encourage in i kim i kianga ei Zomipihte tha pia, tha pia inah pangkhawm ni kon ci deuh hai cianga i ZNTV tungtawna maw, ko nasepna bang ana kipulak theihna maw, hon mu thei maw, hiai through a a kihih ziakin a kipahthu kon gen a. Thank you so much. Huai cianga gamdanga ana omten le pangkhawm siam inah, huai ciangin ah i hihna peuh ah hoihtakin panla inah, ministry pen va sep a, i kuankhiak sese lo a le i omna munmun ah Pathian na sep theih ahi cih thei inah, hiai mun ah i ministry pen le phawk kawmin thu ana ngetsak unla, huai ciangin no le na omna ciat uh ah maw, Pathian in a hong koihna mun pen, a purpose pen, eite pen i purpose in life pen kha Pathian nasem di le Pathian theilote lakah we are called to be salt and light maw, ci le khuavak i hihna pen mangngilh loin maw, huai cianga ei pen we are blessed so that we can be a blessing na. Pathian in thupha hong pia i cianga mite adinga thupha petu hi dingin maw, hanciam thak ni Zomite an ci nuam ing. Le, aw le, lungdam mahmah ei le maw, siate, siamahte, tuni inah ZNTV interview piak theih nading na hun uh, mate na hun uh tampi tak hong hawmkhia na hih man unah, ZNTV Zomi khempeuh min tawh, ci ni maw, leitung bup Zomi khempeuh min tawh lungdam thu hong ko ing ei. Inah, a tawpna ah maw, a tawpna ah siamahte in, siate, siamahte inah hong ngen nop uh bang hiam cih leh, hih Delhi paninah maw, India paninah, hih sang pan, Inpulse Learning Center paninah sangkah sang naupangte inah na khantoh dan uh, tua cianginah hih sang paninah na sinkhiat uh, sia siamahte tung paninah na sinkhiat uh, pilna ahi zong, siamna ahi zong, hampha na kisakna uh le na sinkhiat tuamtuam uh ci ni maw, hampha na kisakna uh, manpha na sakna uh thute a tominah comment ah zong hong piaksak unla, kote zong tha hong pia un ci ahih maninah, USA om ahi zonginah inn lamah a omte, a ciahkikte ahi zonginah, tua cianginah Aussie lamah a paite, mun tuamtuam a omte ci ni maw, hih sang paninah sangkah sang naupang khempeuh inah comment paninah siate ading mate, siate inah amau zong nuam a sak semsem theihna ding uh le no khantohna a thei uh tak cianginah, siaten zong lungdam mahmah dinga mate, hih pen septak hi, hih pen bawltak hi, hih sang pen phuattak hi ci-inah, a hanciam semsem zawhna ding unah encouragement ci ni maw, encouraging na comment ah hong pia un ci hong ngen ahih maninah, sangkah sang naupangte ahi zonginah, tua cianginah ZNTV a mu, ZNTV paninah video a mu khempeuh inah zong tua a comment ah thapiakna, hih sang a dinginah mate, sia siamahte a dinginah thapiakna hong nei un ci hong ngen sawnsawn ing ei maw. Lungdam mahmah ei, tuni inah ZNTV min tawh interview nate a zawh bawl hi ni hanginah i vekpi tungah lungdam mahmah ci hong gen phapha ing ei, lungdam ei le.